যমুনামুখ আসর ইনুট প্রণব দাস সাই কাচক্লেম আমেন পেন কিলু কেলমতেরা কার্বিয়াও সমারাফান মণিপুর তামিলং দৃষ্টিগালং পন্টেট পেন হেম কাছে বাংলং লেদেট আবুথাক হেম আসরাতুম কিসুংনা হানজাং লাংসো কার্বি রং আসার আমে আসাই হেম পেন হেমফু মুক্রাং দরবার হানজাং লাংসো আর আমে আসাই হেম কি কিমজি আফানপুরা আদিম কাপাং ঠাই পন মাতে রাত আসাই কে ক্লেম্পন Karbi Employees Association Borjan General Committee Atom Party Piponsi Kechengsi Farman Retired Employees Lapen APSC Asadlang Kyundun Atoma Phan Karcho Asai Kedengpo Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Amena Constituency Arlo Jenglong Habar Lemtem Singnar Polling Station Along Kachihumridam Karlitang Sum Botimung Memorial Football Championship Angdung Kiti Kapamanpo Abirta Thanbang Sondro Singh Rongpi Aphangsi Biswanath Karbi Live Kelangwer Kaching Honarat Do Anaphan Kardom Nang Pajiriglo Kardom Tangna Pini Arsik Jitlapan Sodak Abirta Nonangton Pen Arjikta যমুনামুখ আসর ইনুট প্রণব দাস সাই কাচক্লেম আমেন পেন কিলু কেলমতেরা কার্বিয়াও সমারাফান মণিপুর তামিলং দৃষ্টিগালং পন্টেট পেন হেম কাছে বাংলং লেদেট আবুথাক হেম আসরাতুম কিসুংনা নিজাংকার ব্যাংলং হামরেনা হাবার পর্বত আরং সপি পেন ইনুট প্রণব দাস যমুনামুখ আসর কিলু কেলমতেট আকার্বিয়াও সমার বাংথ্র কাফান সাই কাচক্লেম আমেন পেন মণিপুর তামিলং দৃষ্টিগালং পন্টেট পেন হেম কাছে বাংলং লেদেট পেন কাচক্লেম আদিম আলং Aduk kang hoi kachoklem tanga bainong kipipe pen hem kache banglong ledet aputhak hem asor adon arabatum charjulong si chingwai chingsai si inut ningkeme abang pu hojai asor hamren waisong college along achokamar bosu singha pen patir pidunsi ardimaklong an palisi pranab das aphan kache tongji aphan bor ilo sita pranab das abang kache tongji aphan aning hang hesi thantap thampru aret pen chetong long ledet lo Lasi bosu singha lapen bimol be atum bor isi bangethom osomar atum aphan ke wanlong detlo bonta hala bangethom osomar abang ke pranab das abang along ka prek kapatu dam jaya jok wanlong le detlo butan nilitum apherang ke aphan klardak pen nang pachinitun bangethom ke wanlong det osomar atum amen lake Andrew Senar Bikram Singh Terang Weldom be atum henlo lapen bangethom nonamat ke wanlong le det mate thangnatta Abirta kelong le det Bangethom abang phuamen lake longsing tramsa boron inti lapen jonta teron atum henlo lason senilitum birta ke tokbom apor hut an ke la bangethom abang phuatum aphansi wanlong chatlang ko se birta ripdonong ne dak rong ke ne lo rong sumar bang dam ro dang mat dak litu marong dak dang so sumar dun julo dak pen ki pon an bang dak pen Pothang son thana mangla mithun timung pusipu angga hadakan mangla pranab das alang rong mangga jobnam hujai jobnam huk pusipu halang libang pondet lo an stame asumar bang kidu kisung joine hem phonang lo o nang thumon tangkan hok kadang pothai non pulo angal hai masor bangla tangka pothai dimabe machingwai lo yasta nili bang pudun lo ni ta nangrab ta ni vet hekte ne hamren long mani pen chingki pon ni da dak hamren long manipura munit do waisong college long selang li kam klem alang li phan chingki po alang li pen dampo pulo plapen ala basu singha pen chingki lo yat lo apen nitum dam lo dak alang li pranab das so alang li phan chingki lo ajo chingki lo lapen alang li bang nang thak lo nang li tum don kunalo do po nitum dak lang li alo nang osomar nang thum ski bang lo pulo to penap tamilong taon non bang non par ke adak chitong nang pulo kene ho jiribang non litum le lo Tami alang libang funang kol nang tung wang nang nelo poisa chpik nang nelo athene banget thoma sumar non ban bom lo ani liang pusulo tala banget thoma sumar bang kunalon te bang thoma sumar kunalon te o hal tumang ke bang der chet bo pula ha angka nili tung kaman nili kaman tha bang bang thok sumar wan labisi ma thalos tami nage than tap punage than nag dong wang nelo alang wai thola si an kin kisung dolo so sumar ke longi pha same isi aningarong arong lo arong ugi ason lo mane labang sok sumar phanili dak misen penang pachilong dat po tame arnam kang hon pen apenang alang li singha sahab nang han ke rap dun joini pen bangke thom sumar ke nang li long lo
Milimen Andrew Senat po. Chanang li haladak kami long district long kidu long kop penali pan hadak nang kecak teng penang li pan haladak nang kecak teng tangka poisa kecalong teng penang li ning samdo mak sono Vedela nono bang ke ada penang cak teng pen cok sidet logo ada ang tonpan si ang tanang kecak bay pon sistem kan si pencong pun surong mah ya masih ilong bang ta kom thek la poya li ya ada kidu karbi tung gi sungu tung untuk pilu gadi ala pulo anu tenda jimin kung krang lo hem dam long som te pu tum si anu tenda matha silo da do tum ta la pina tum bang ke kyang we ta ning ha tum ta do ha tame pina tum bang la hem chirang le de pa ning oi wa tum pina du lo da ta chirangi fantare deng tangka na redeng tangka posa we gi bang pan bang ata chingwai sita lam bang kro kren po kene pa bang long de song yat pina ge kan thu ba ada mon bang koi thom kep karbi bang thong kar nar kep do dan tum klema dim long de ba long ka pre ano pre do la ha pena par tu chet ni tum klema dim ben bo ka par tu chet sisi po dim long bang do thuna ko ada bang ke bag du kar bida tame tum da gidu ga thake sung thekti to ku na pong selo da do tum ta deng gong to na ne rong song selo on sita da ka ke bang si da kina chingwai ya lo tum pan da ko pa bang thulong da lo tum da ko thon thu ko yo son ya ning hang pen pa bang ong le son ya lo mu ma me thang ning hang pen sinang thon dunji ba yat po sita la son ya si na purong ti pi ali ya Nijang Karbenglong Hamren Pen Bronson Terang Report Biswanath Karbi Live Tangde Pini adun to Abirta non puthorang ton pen langitha Hanjang langso Karbi rongasar ame asai hempen hempu mukranga dorbar hanjang langso aro ame asai hemki kimji aphan pura adim kapang thaipon mate radasai ke klempon Patumi Matijonga Chikloni Pai Crazy Ada por Pai Nerke Papor Malampen Hamjang Langso Sewa Kendro Along Le Along Rong Asarame Asai Hem Pumukrang Adorbar Hanjang Langso Aru Asai Hem Press Club Hanjang Langso Asai Hem KCS Hanjang Langso Unit Asai Hem Karbi Lamet Ami Asai Hem Pen Danglok Kaprek Social Organization Mate Hampang Asong Kedoan Asai Hem Kikim Ponji Adim Social Work Mate Radasai Ke Klem Ke Pamanpon Bangsora rasai ke klem pon along Karbenglong Autonomous Council Surja rong par chetong donsi alang li met thang pen radasai ke klem pangching pon bangsa phi radasai ke klem along kachetong don atum pen me ing lin si bangsa me kang therbe radasai klem bang pu ahin pen si me charipon si me ke phalam the jiten terang kongchun bang hempu mukrang adorbar hanjang langso aro ahin pen si me alam the jaipon do Lason si labangso ame along aluhi sarpo aman pen kachetong dun Surja rong par manpeng aluhi aman pen Sonil Gogoi Nixon rong hang ranch officer Bokajan Ojit rong pi mepu rong asar ami Chandra terang hempu mukrang adorbar Komalakanta be rong asar Klengdun terang mepu SPC Pratap rong par mepu KCS Rupsing rong pi kongchun bang KCS unit Sarachandra be KCS Tiripia me Habe rong pi radasai klem bang phatum pen danglok rong asar Sorkari gaon pradhan atum chetong don pen bangso me along kebang ji arni bangso along le along ason kikim kerang pen danglok kenang ji ason amung an unan pen kacherap kachito dunja phan Surja rong par ahin pen ning pathek long alam jaipon lason si MP MLA MSC atum constituency development fund pen scheme kapedeng ponja phan kaching kichengwai padu ponja phan me along Karbenglong Autonomous Council Dr. Tuliram Ronghang alang lilong setame chingki chathandam polotang te alang lihin pen pusitame akerap long ponji puta Surja rong par ahin pen ningjepon han kumukang dorbar la pen Karbi rong sarame dak yang masuk arulo an par kame yang masuk press club la pen dat KCS lahai kumtang pet pen isi sai hem di kim yadim lo mate si theklu kading masuk along ni ku pathok ka sara bang kira kang along ni kesalahan tuhan kabiro kesalahan bang solong ni lang dan kampir sai ke claim macam aku department pen forest department pen JCB ko pini pidun si bang so along ni ko so bang so sai ke ceng pini kulo la sini pandat ni hang la si chitong ni rong paro kasi si ke misen alam thebang ke la hello pathok ke sara kai khod bang solong le rai dun bang si tawar pia ku ngalong rong kom jai pen isi karbia khe karbia jutang la pen karbia nim rokom ke rai kom ke pacan ni phan la bang so sai hem gikim longji la bang so bin ke rai long le pi la bang churup agi rangi la lo la pen pa ta men dak
panjang langsung long rong asam mai pen lapu improve Grand Dorbar Press Club la pen hala tu KCS satu hantu tu kita siap kirkluk along leke long pon tu la bang so dak pen Pini pen kiseng pon tu timulong dopo dak anso se itu tan rubat ini merokom pen senglok si kacing kurje warsai bade ti kirkluk dia waktu di merokom kacilong potel tung curu panan tu lalu kasini kan nasi tung nilong pon ngarong palo si anso se klaim ni dam ni je pan aduh pan tame anam hirgini hang pen ku kalau untuk klaim kerja pon tu hantar an sosial klaim ni dami pan lagi jadi kerja kan lo masih ancol lo ini mah aduh kan Karbi Anglong Japra lang Sopen Agustin Rong Par Report Biswanath Karbi Live Tangde Pini adun to Abirta non puthor ang ton pen lang icha Karbi Employees Association Borjan Zonal Committee atom partir piponsi kechengsi aparman retired employees lapen APSC asadlang kyundun atuma phan karcho asai kedengpo Lakhang koraisi Borjan constituency ke parlo HDP government LP school asai hemalong Karbi Employees Association Borjan Zonal Committee atom partir piponsi kechengsi aparman retired employees lapen APSC asadlang kyundun atuma phan karcho asai kapamanpo Patumi matijong achiklon di phai kre isi arni ada par phai sir kepra minute thom kepa por malompen HDP government LP school ahem along Karbi Employees Association Borjan Zonal Committee atom partir piponsi kachengsi aparman retired employees lapen APSC asadlang kyundun atuma phan karcho asai kapaman pot Labang so melong alhi sarpo aman pen kachitong dun lake Karbenglo Autonomous Council EM Surja Rongphar Borjan BDC Chairman Sonaram Singnar lapen Hakim Rongpi Mepu Karbi Employees Association Tiripia Me Karbi Employees Association Dunmei Phu Paniram Hanse Dunmei Phu Sing Timung Karbi Employees Association Borjan Zonal Committee Tenson Crow Karbi Employees Association Akongchon Bangson si penang an ke thekiding atum chetong do Lapen labang so melong ke chengsi kar chopon lake non head jong APSC asat lang kyundun atuma phansi archopon no Lapen Karbengno Autonomous Council EM Surja Rongphar adideng pensi manpeng kedo Karbia poho pen archopon no lapen kehok alositame pipajir ponno Lason si APSC kiunduna bang pho aphai lake bang pho lapen retired employees bang inkoira bang nerkep bang room pen bang thom kep ra bang ke thomatuma phansi karcho asai mesen pen paman ponno Lason sila bang so karcho asai long kestong dun lake APSC asat lang ki untun Priya Tok BP AE Irrigation Rakesh Terang JE Panchayat and Rural Development Longsodar Kathar MBBS APSC Lason si retired employees Chandra Singh Teron ME School Headmaster Vinod Kathar Forest Ranger Dipali Terang PANM Josevar Terang Taxation Department Lason si retired employees lapen APSC ki undun atum chetong dun si alang litum aphan mesen me pen karcho asai paman pondo Lason si labang so karcho ame kapatir pipon atum lake Jona Singh Terang Karbi Employees Association Borjan Zonal Committee ame phu Singh Timung Dunmei phu Tenson Crow Kongchun Bang lapen alang litum aria sangho atum jogjak pen patir pipon si labang so karcho asai mesen examjin pen pachun pondo Karchu ang deng ke deng pon labang ke lapu he kila nile tum Karbi Employee Association Borjan Zonal Committee ahin pen labang so non Pini HDP Gov LP School along labang ke don ke damtang APSC laso exam along ki undun bang pho according jiratum indo tase alang le tum phan pen an parta kedam tang labang so sakuri mate chokamar asai saiki ke claim pen non apore ke sang to apor anlo lase retired tang atum phan man peng pen alang litum saiki claim bom sek mesen pen ke pachun the kapot isi kachuru lapen ke ningkang samakar dom ke pajir jipu labang so Borjan Zonal Committee ahin pen ke matha lasong deng asai ke pachun ponang deng lo lasi alang litum Pini Borjan Zonal Committee Karbi Employee Association pen labang so kamatha pon mangke isi kemis senang theklo lapen mepik ang thek pusi matha lapen gelabang so ang kanglong kadukawe service claim rapet abang pu bang bitum anstame alang litum ke claim te kang asayason retired hek pin an
lapen ke thang ane aning arlu akud akam awe pin pen labang so sai ke chepachun pon thek labang he si joruri un e la se alang le tum has anso se arna ma hi jume pen ache the pading lo na lapen ke APSC along ki unduna abang pu bang phietum sisteme anso se alang le tum son thot ele tum labang so hawar pen an parta karbiang long angkang atok anu along sisteme alang le tum son ke charli dun thegia phan pu mathasi alang le tum la hayas asayang deng deng ponlop lapen an parta ele tum Karbi Employee Association labang so dadak HDP amate headquarter dak penge Borjan Zonal Committee alang le tum labang so sai kedeng pon bangke Karbi Employees Association namta kaprek ahut pen hod akisung do lapen ke labang so akisung ahut among sita cherap chetu nangji kaduk awe nang letum ke thek kire tum pen sakori pen ke sang bang pu bang pitum sang cherap nang chetu du nangji pula bang so kemat hapon labang ke mepik sayang deng lo lasi Karbi Anglong Borjan pen Amar Singh Bay report Biswanath Karbi Live Tangde Pini adun tho Abirta non puthor angton pen langitha Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Amena Constituency Arlo Jenglong Habar Lemtem Singnar Polling Station along Kachihumridam Lakhakre Pli Korkanthi Constituency Arlo Jenglong Habar Lemtem Singnar Polling Station along an Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Amena Constituency Arlo Kachihumridam Asai Kedengpo Lasolong Man Kedo CLCC Chairman Samuel Ronghang Samilangso Police Station OC Samilangso Town Committee Vice Chairman Golap Kramsa Minority Amepu Surja Teron Longpho Polling Station in Charge Sokti Kendra Amepu Professor Rongpi Lapen Samilangso Sport Association Matati Hekpen SSA Amepu Raju Bepen Chenglok Polling Station Amepu Lapen Kongchun Bang Lapen Sarkari Gao Pradhan Anparta Rong Asaratum Anparta Penang An Manpeng Kedo Abang Pubang Piatum Chetongdo Lason se Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Ahim Pen Amena Constituency Arlo Kedoan Atogano Inglong Kedo Araratum Tam Mesen Nangji Pumatha Ponsi Hadak Jenglong Habar Along Kopipi Agisung Si Kedomapura Hadak Araratum Pen Chingki Chethanpok Lason se Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Kapin Khatateng Pen Along Tina Constituency Along Kihumridam Pen Rad Ame Pi Kapaduponji Aphanpura Non Kebangji Ningkan Surhini Ra Engkoira Kethom Arko Echiklo Niphai Engkora Nerke Parni Lakhakre Phi Korkanthi Constituency Along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Kahumri Kebangji Adim Aklong Sitame Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tiso Pen Langponsi Jenglong Habar Lemtem Singnar Polling Station Mate LP School Aklam Along Si Pathik Pondo Lason si Hadak Jenglong Habar Araratum Kiduk Kisung Alamte Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Athengno Chethan Dun Longpo Lapen Paklang Dun Longpo Pu Hadak Araratum Aning Karong Chepeklangpo Kado ita kaching hon containing chithi honorable CM ke hai Dr. Tuliram Ronghang alang lihin ben public interaction program kedeng pon lobuson dul se homosti tin ko sitame nonasona khak pa piu bading lobuson ka humridam lobuson se program kedeng pon do alang lihin pen sila dal homosti fan pustame January 28 lobuson si sedul ka salam ta lobuson sinil tum sini dun si nilitum tangwai dang bangke ladak korkanthi homosti bangke Lemtem Singnar ladak si polling station tadu polling station amen malo Lemtem Singnar ladak long complete indo si ladak sinil tum la honorable CM public interaction program ladak sin kompati jibusi Pini ceparai lo si ladak ara tumben kecing wai cing sai pa mosin ladak wang lo lape ladak kenon nomor bangke si towar bang mote kenang sot lo jiding lo towar bang so ke hang bangke tame normal bangke poka le pupe pusame si ke sarasta pupu asap sen graveling pipen lawson towar mute ke damtang atam sut nil tum asap sut klem pilo la Lemtem Singnar polling station area bangke milhin per bangke la CM Jongsi wang lu peluang te itum ke isona mane dak isia develop wang hi pusini tum ti akhadam da sia lang li non ene Autonomous Council la kene chairman wang phit alang li tumna alang li ene wan vek po ba ko ni tumta ningarong piklo dakalo si phanke ni tumla si la alang li tum wang peluang te ni tum dakalo ke arni si bangke ni tumta ene ningarong pen ba
ason tin ene kinang sodya hon mung ba sitami ni tum longpu pusi ni tum ning cha khalam lo poya lo ni tum ma dakla ene ni tum ma ahin ben bangke ni tum ma dak rong thom agambra tum ma ke ni tum ke supportar lo aku kroi lo pen ni tum ke ningarong lo churu lo tang vek nang pu la lo ni le hin pen bangke ni tum ma arok Karbi Anglong Dhendaghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi Live Tangde Pini adun tho Abirta non puthot angton pen langitha Karlitang som Botimung Memorial Football Championship angdung kiti kapamanpo Patami matijong chikloni phai crazy arni Dhonsiri constituency ka parot daldali Monsing timung arong along Cleared Up Sport Club pen patir piponsi Karlitang som Botimung amen pen ningkan kitom kechok football kapathu angdung kitipon Lasonsi patumi labangso kapathupon mongwe club difu lapen tado club daldali angbongsi chedan pondo Kechenga hot tado club striker sarkang khir hanse kethek serajok minute cresir cap angbong kecheng sia gol mongwe club aphan thap choklo bonta malom sapi mongwe club along komolson rong pharpen kapathu kethek serajok puthot tado club aphan gol chitu thuai pitsi hin angbong intang kring pen chedansi bang pharuk kre hini sose kelang arara phan pahiring prolo Lasonsi kijura hot mongwe club dipua tumpen gol troxy tado club aphan pisi chepahai ponlo Halapu tado club daldali pen tame gol free chitupot labang salong alhisar paman pen kachetong dun Dhonsiri BDC chairman Rajen Ingleng chetong dun si lak free atangka pen cleared up club pathu aklam ke pati muchot jila pen kape me thu muchot ji aphan lamthe chichak tikangdo La Solong Dhonsiri Youth Association mate tiek pen BYA akongchun bang harsing rong pita me chetong dun Halapu daldali railway station master Ongkul Modak daldali high school headmaster Moratus Lobong Disa tame chetong dun si Ali Racham pidunno Pini ladak Monsing timung arong along Karlitang nilipu mate alangli sombot timung alangli men pen ladak nil tum Cleared Up Sports Club pen ke pathu kibipon Pini an ningkan ke thom ke chok mate kijutsi final arni lo lasi nili alangli kai lamo mate alangli lamo sabo pajen midami alangli la ke labang so arong along rong asar ki khia bang lo lasi alangli labang sorong or sar ki khilong same alangli nang do thaklin pame pen alangli labang sorong sar ki khia prang pu same alangli sarkar along same alangli police sakurita choklem don la setame ko pai galang no bate sipen alangli akai long pudam pulotang te si choklem so damamu bang kasabo hemalong rong along kidat kavedara joine alangli apor pleng ple ko langli labang so chi udun angkok lo sarkara asai mo lo lasi labang so phisa me alangli labang swarong along alangli charipon pamelo alangli charipon ingsampon jin se alangli labang swarong along charipon si rong sor phansa me peklar pon lo lasi alangli phanning kang sampen senil tum labang so ake pathu ke bipon lo lasi Pini an kijutsiar ni lo lasi nil tum taning ching sam do jok se alangli phan alangli ha chomreng me pen nil tum phan hirjume ni pipiduna lapen ke chok che ke lelian samali nil tum phan diapon popu ningche thepen se Pini kijutsia arni nal tum media thengno labang so ethethini alam alangli kai lamo nang jai dun kardon labang so Pini kapat suat dim konara arong na pen club kopia club pentong na pen kosa consistency tong kapar lo kon Pini consistency bang nil tum parlo le ta jasmet tet ke Dhonsiri pen lumajonga hawara tum si nang pathu chepate lo si Pini labang so ke pathu pon bom abang ke dak local hawa dololi hawa along tado club ahin lo team isi bang ke pen opponent bang isi team bang ke dipu hawar pen jir poaching ri alang li tum pen lo Pini labang so patupon bom bangke Karbi Anglong daldali pen Pradip Rangpha report Biswanath Karbi Live Tangde Pini prime time Abirta la an pen sikang tonik lo kadok we phanta kurwang thula pen dome thakme